lunglawmhnak tampi kan ngei. Ngaihchiat ruangah hika hmun ah kan rak rat si ko hmanh sehlaw Pathian dawtnak le a velngeihnak thawngin Kawlram sining tampi nan hngalh dih. Visa ngah ding hi lam a um bak lo. Sinain Bawipa ca a si kho lomi zeihmanh um lo. Pathian nih hin a za a timi hi minung nih phelh khawh a si lonak a tak in a kan hmuhter caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Khrihfabu cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bible ca ka hun rel hlan le lawng ah lunglawmhnak kha ka hun chim ve ko lai. Keimah ka min cu Siang Chin Ṭial ka si. A ka hngalmi zong nan um kho men. Cun a ka hngal lomi zong tampi nan um lai. Online tete ah YouTube ah ka thawngṭha chim ngaimi zong hnihkhat cu nan um lai dah tiah ka zumh. Tutan ah ka ṭa nih mual a kan liamtak ruangah hika hmun ah kan rak ratnak si. Ka nu le ka u upa bik Ungma tiah kan ti. Cucu kan rak ra i hika hmun te ah nanmah sin theng te zongah thawngṭha ka hun chim khawhmi hi kei ka chan chung caah cun philh awk a ṭha lomi Kawlholh kan chim si ahcun tamai hmat ṭai pakhat a si ti kha hun langhter ka duh i a hlei khun in Bawipa cungah kan i lawm. Cun an ṭhi hruaitu hna nan lutlai pastor thok in hika ah saya Thawng a si zongah saya Mang si zongah lunglawmhnak an cungah tampi kan ngei. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha langhter kan duh i Sia Thawng le Sia Mang hi Hakha unau bantuk in aa dawmi hna kan si. Hika hmun ah Khrihfabu hi tluk US ram ah cun a ngan pawl nan si lai tiah kan ruah. Ka dangdang cu kan kal lo na tein YouTube ah kan rak zoh pah lengmang ve. Nan sining hi kanmah le tawk tein kan hun zoh lengmang tawn ve. Hi tluk Khrihfabu ngan a fit bakmi Khrihfabu ah pastor dirhmun in an dirmi cung zongah hin anmah ai hrim zongah keimah pumpak hi kaa lawm tuk ti zong kha langhter ka duh i Dallas ah an chimmi Bethel Khrihfabu cu a smart mi an si an in ti hna. Thlarau lei ah an smart i i pehtlaihnak ah an smart an in ti hna i kan rak ruah leng in nan smart chinchin. Fak ah nan ruah ahcun a si lai lo. Thangṭhat tu a si. Laimi hi fak kan hmang, kei fak ka hmang lo. Thangṭhat tu ka hmang. Thangṭhat tu cu sining cung i kan conglawmhmi hna tu kha si. Fak tu cu a si lomi va chim khi si. Kaa lawm tuk ti kha langhter ka duh i hika hawikom ṭhing tete zong kan in hmuh hna. Nan aw le nan zai ṭha tuk hringhran kan mino pawl. Hakha hi HBC ah kei cu pastor ṭuanmi ka si lungbiak inn pi ah kan rak si ngai rua ti caan zeimawzat cun kan i ruat cu. Sinain nan rak kan tei taktak. Nan um dan, nan ṭhut dir dan kan thinlung ah hin rian tampi a ṭuan i kanmah ca lila thawngṭha a si ti te zong kha hun langhter ka duh i caan tam tuk kan lak sual si cun thawngṭha chimnak caan kha nan caan aa tet tawt tukmi lakah caan nan hun tanhmi si caah cu vial cun siselaw pakhat te belte Pathian nih a fit tukmi va pakhat a ka pek. Cun fapa pakhat te a ka pek, a kan pek i cucu Hakha an nih cu tu hi an ṭhut dir lio si ka u Tengki le a dawngpa kan kaltak hna. A dang vial hika hmun ah ka u pakhat cu Sharal ah ummi si. Thaizing hi dam te kan um ahcun Sharal lei le Indianapolis lei le Chicago lei hiti bantuk Washington DC, New York te bantuk kha kan rak rat lio a si caah kal kan i tim i kaa lawm tuk, kan i lawm tuk ti te kha hun nolh ka duh i tu chun caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Bible hi Gospel Ministry International Gospel Ministry ah online zongah zeimawzat cu ka chim na tein online phungchim a ngaimi tampi nan um bantuk a ngai lomi zong kan um lai caah hi te hi ka lungthin a um tuk i zei dangdang kaa thim le ka tikhin a um kho lo mi hi chim ko chim ko ti rumro um caah hi te hi ka hun i thimnak si. Kan zapi nih kan hngalh lengmang mi si. Bible belte sau deuh tein ka hun rel lai. Johan dal hnih ka duhnak zawn tete khan ka hun rel lai. Jesuh nu kha cuka ah cun a um i Jesuh le a zultu hna zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chim. Jesuh nih cun ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chim awk a si lo, ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngei i cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lungralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalan 20 le 30 karlak cio an tlum. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i, "Hi ralca ah hin ti rawn hna u," tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu, "Ti kha tlawmpal in hei than u law rawl danghnak tlangtlatu kha hei pe u," tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah aa cangmi ti. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo ti a thantu sinum nih khan cun an hngalh ko. Cucaah nupi ṭhitu pa kha a auh i midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna. Cun an i zat hnu ah cun a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Tu chun caan ah ka chim dingmi hi nan chim lengmangmi zong a si ko lai. Sinain minung cu kanmah le hoih in thawngṭha kan lakmi kha um ve caah ka lung ah hi bak hi chim ding rumro um i a dangdang chim ding kha Bible cu an ṭha dih ko natein hi thengte hi tutan ah ka hun i thimnak a si. Nupi ṭhitnak puai ah Jesuh Khrih le a zultu an sawm ve hna ti kha Baibal nih fiang tein a langhter. Hika zawn Baibal hi mi zei maw a cawnpiaktu zong nih an i char tawnmi cu hika zawn hin pei zu dinnak um ko hi an ti ṭheo tawn. Kan fian dingmi cu Baibal sining ah Judah mi nih an rak ngeihmi nupi ṭhitnak ah hin mitsur hang an rak hman ko. Asinain nihin ni ah kan chim si ahcun alcohol aa tel tukmi ritnak i aa telmi mitsur hang a si lo ti kha kan fian hau. Judah mi nih mitsur hang an rak ti tikah Paul zong nih Timote sinah na paw fah cun tlawmpal te kha ding ko ti tikah nihin ni ah lai zu kha chim duhmi a thianghlim i rawl danghnak i an rak hmanmi mitsur hang a chim duhmi a si ti kha kan thinlung ah um seh ti ka duh. Rawl danghnak ah Jesuh Khrih le a zultu an hun sawm ve hna tikah ruah lo pin an mitsur hang a dih. Zeitluk in dah nupi ṭhitnak atu zongah kan nau le nupi ṭhitnak a tuah dingmi nan um i kan i timhmi leng in minung an hun rat tikah kan chumhchuanmi rawl a dih tikah zeitluk in dah lungre a theih ti kha a tuartu nih tampi nan hngalh lai tiah ka ruah. Voikhat cu Christmas a kum tu ka van cing ti lo, ka thluak hi ṭha tuk lo i kei cu Christmas ah carol zan ah vah si ṭheo nan mitthlam kan van suai lo lai lei nan van ngai tuk ṭheo lai tiah ka zumh. Laitlang cu kan chuahkehnak si ngaih lo awk a ṭha lo, a nuam tuk, a nuam hringhren. Christmas thla khua a hun sik tuk Hakha cu. Cu bantuk khuasik caan ah Christmas carol vun vah mi a yah ta kha thlen awk a ṭha lomi yah ta si. Hika zawn in nan mawl ṭha ṭha zong nih thleng kho lo cu. Cu bantuk lio caan ah Myanmar Mei Tahaya timi Kawl pumhnak in an tuahmi fellowship pakhat kha an kan dawt ngaingai. Kan nih chung hi an sin zong ah thawngṭha ka chim ṭheo, cawnpiak ti bantuk ah an ka auh tawn i a donghnak zan hi nanmah inn ah kan i din lai i cu ahcun nanmah sinah kan i din lai i kan ṭin te lai an ti. Sibawi nu pakhat, an member pakhat nih a kan chim. Ah, kan i lawm tuk, kanmah inn hna i nan rak rat duh ahcun kan i lawm tuk kan ti. Cu zan cu cia zan kan chum, cia zan kan chum cu ma mi minung hi sawm ka van cing ti lo, 45 hrawng an ra lai tiah a kan ti. An rak rat taktak tikah cun 78 an vun phan. Kanmah nih a hlei deuh tein kan chuan ko natin an luan tuk khi an vun hlei tuk deuh tikah an vun ra cio ah mi kan lau cang. Kei ka nungak lio suva ka neih hlan si kho, tlangval zong cu tampi an ra ve cu, nungak umnak ti cu an kan niat pah ve cu, zeimawzat nih cun Nungak le tlangval cu ngiat rai sa ko ngiat thiam tu biapi. Cu ahcun an van rai kan ning lai zak pah tlangval nih le an hei kan ngiat pah cu si kan mah man kan ning zah pah he ka u le cu kan um i ai kan ruah leng an minung an tam tuk cang ta zeitin dah kan um lai tik ka hmai thikhal bak a chuak cang ka thlan bak hi cu khuasik zan ahcun chuak ka ning zak tuk i ka thi la ka thi la ka thli cang lai ka ti coka ka kal i mah mi ṭhau ti bantuk preserve food kan chiahmi pawl cu kan lak di kan lak di tisa kan ngeih na muang cu kan cuar i tlangval pawl kan ti cu nungak hmai ah hin a hmin lomi zong a hmin in an theih di a poi lo poi lo an ti a hmin lomi zong cun ei di sinain cu bu ko zong ah cu an i za ti lo ka lungre a theih tuk ning ka hmai thikhal hi a chuak dih Chim ka duhmi cu hi bantuk dirhmun kha hika zawn ah an tonmi a si. Kan i tinhmi lengin kan i tinhmi ning lo pin thil a kal tikah zeitluk in dah an lungre rak theih lai. Cu tikah cun mitsur zu kha a dih tikah Jesuh a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah Jesuh Khrih kha a chimh. Thisa in a hringtu a si ko nain thlarau lei ah virgin birth kan ti. Thianghlim tein a ngeihmi fapa a si. A nu nih hin a fapa hi zei minung dah a si ti fiang tein a hngalh. Hallelujah. Nihin ni ah na zumhmi na fian le fian lo hi a biapi taktakmi si. Ka zumhmi hi a hausa dah a si ti hi fian nun kan ngeih le ngeih lo a biapi taktak. Pakhat nu cu an ti, praise nanmah kan tinak hna si lo mu, i parung hlah u. Phung kan chim ahcun kanmah a kan ṭhihnak tete um ko le ho kan tinak si lo. Hla cu hruai a kut cu aa zam i a mit cu aa chim i a mitthli cu tlai. A dih in siapa nih na hrin ṭhan ma ti ka hrin ṭhan lo ti. Pathian kan zumhnak ah hin biakinn ah i pek khawh tuk asinain Jesuh hngalh lo a fawite. Biakinn ah zeitluk kan fel i rian kan ṭuan zongah Bawipa hngalh loin rian ṭuan a fawite. Hika zawn ah Jesuh Khrih cu a nu nih hausa dah a si ti dawh fiang tuk in a hngalh cu. Kan nun ah Jesuh Khrih fiang tuk in kan hngalh lo ahcun kan nun ah hin thlen nun taktak zong um kho lo. Jesuh nu nih ahodah ka fuh penh lai ti kha fiang tuk in a hngalh. A hun kal riangmang i Jesuh Khrih cu mitsur zu an ngei ti lo tiah a va chimh. Jesuh nih cun ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo, ka caan pei a phan rih lo cu a ti. Hika zawn tiah Baibal sining tlawmpal te hun tanh ka duhmi cu vawlei sinak in Judah mi nih Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang dirhmun in an rak onh, an rak orh tuk. Sinain Jesuh Khrih vawlei a rak rat hi vawlei siangpahrang dirhmun in a ra lo, van siangpahrang sinak in a rami a si. Cucu kan fian taktak a hau. Ka caan a phan rih lo, Messiah ka sinak hi chimphuan caan a phan rih lo. Zei ruangah dah na ka chim a ti. Sihmanhsehlaw chimh hrat hrat cu Jesuh nih a lak in a kirter lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih kan fuhpanh taktak i kan nunnak dihlak in amah kan fuhpanh top ko ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah a lak in a kan kirter bal lo. Na fuhpanh ning tu a biapi, ka fuhpanh ning tu a biapi. Kan nunnak ah kan hmai thikhal a chuah caan a tam tuk. Kan thlan hri puak in kan um caan a tam tuk. US nan um ning hi kan rak ruah leng in nan rak ṭhanchonak zong a tampi bantukin kan ruah leng in nan re a rak theih zong a tam tuk. Ka lung hi a ṭha lo tuk ka ti tikah phundang ruah lo tein ka ngaih hi a chia keimah pumpak in nan re a thei tuk. Rian nan ṭuan i nan chim bikmi bia a si ko tiah keimah nih ka ruahmi cu off day na si ma? Nang zei ship ah dah rian na ṭuan? Tuchun cu ya na rak rat an kan ṭhutpi tawn i ka off day pei a si cu an ti an hmai a panh tuk ning hi. Laitlang tu ahcun nan theih dihmi kha si ko kan chim ti lai lo. Khuazei ah dah bom pu ai ti hrawng kha si mu. Nan off day kong ah zeitluk in dah nan nunnak ah nan off day nih nan lung an lawmhter hna? Nan ri a theih khawh ning hi vawlei cungah hin zeitluk man i ram a ṭhat ko zongah pum a re theih tuk cang ahcun a har tuk. Hi lio caan ah kan nun hi zeitluk in dah a biapit ti zong kha fiang tuk na kan hngalhter. Nanmah le sining in bia in hal cio hna usulaw nan nan nih cu Mirang ram ummi nan si ko caah Mirang biafang tete ka telhmi kha mino nih fian deuhnak ka hun chim lai. Trauma ngahmi tam tuk nan um lai tiah ka zumh. Stress ngahmi tam tuk nan um lai tiah ka zumh. An kan chimmi cu anih khi a stress a tam tuk ruangah a thluak a mumal lo an ti. Minung hi kan tonmi a tam. tam tuk ahcun kan phorh khawh ti lo tikah thluak mumal lo um hi a fawi tuk. Keimah hi Bawipa dawtnak in Philippine PhD ka kai ah hin dimin class ah counseling ka cawng chih. Psycho kong zeimawzet ka cawng kum khat chung ka cawng i US ah hin Berkeley ah counseling kai dingin kan timhtuah na tein Bawipa nih a rem a ti lo caah ka rak kai kho lo. Laitlang ah kan tonmi a tam tuk cang. Nanmah hi nanmah rup in nan lungretheihnak a tampi ve bantuk in Lairam ah kanmah le rup in kan tonmi tam tuk. Naite ko ko ah vawlei cungah kan bochan bakmi minung amah le amah aa hmawt suicide aa tuah. Thinlung lei in kan chim ahcun an mawh lo ee, an tuarmi cu pei a tam tuk cu. Kan tonmi a tam tuk ahcun Kawl nih ṭhuat paoh timi hi kan kawl cio i a donghnak ahcun mah le mah nunnak i lak tiang kha Hakha kan tonmi a tam tuk ka ngaih a chiat khawh ning hi pastor pawl kan dirhmun kan i hngalh chinchin a hau ka ti. Kan member kan hlenh deuh hna hau ka ti. Zuding mi tampi member an pha kan Khrihfabu biakinn an phan ti lo. Cuti ka ti tikah phundang hun ruat bak hlah u. Kei cu mi mithmai ka zoh bal lo biakinn phung ka chim tikah Bawipa bia kan chim ahcun amah Bawipa nih a kan hruai ning chim ka kaa timh bikmi si. Caan tampi ah pastor tampi zong kan member ah hodah kan biakinn a ra ra lo ti dawh kan hngalh lo cu. A leng in cun kan si ngai ko nain a chungah kan hlet hna lo tikah kan member an rak dam lo tuk. Cucu fian nun Bawipa nih a ka pek ve tikah ka tuah khawhmi a tlawmte nain zu dingmi banh khawh kaa zuam cang. Zu dingmi bia nan phan lo tikah keimah nih ka kal hnawh hna ding ka rian si ti kha kaa seh chih i ka caan aa tet khawh zongah caan tenh kaa zuam i zu dingmi sinah Bawipa biachimh kha ka rian ngan bik ah ka chiah cang. A ṭil a ṭawtmi hna hlawm dingah rian a ka pekmi si Bawipa nih Khrihfabu cheuhra cheukhat eimi ka si caah ka rian hi Bawipa hmai ka chuah tikah a hmai khah lo ding kha ka duh ve lo. Ka chim duhmi zeidah a si? Nihin ni ah kan tonmi a tam tuk. Zei ruangah dah kanmah le kanmah kan nunnak hna kan i lak ti ah hin thluak lei thinlung lei kan tuak tikah an mawh lo kan ti nain biaknak lei in kan chim ahcun hrin ṭhannak nun taktak an ngeih lo ca a si. Pathian na an nun dihlak an bungh lo caah si ngaihchia tuk an si. Lairam ah hin lenglei in cun kan hallelujah a ṭha tuk ko. Kan nun taktak a kan hlenh lo. Ka aupi bakmi si crusade in ka sawm zongah. Lenglei cu zeipaoh va si ko seh a poi lo kanmah le sining si ko minung hi kan i khat cio lo. Ka lek khan dih ka cohlan. Ningcang lo tuk umtu kha cu phundang ah va si seh law Pathian kan zumh ko ahcun dawhcah lo tuk zong kan um fawn lai lo ti kei cu ka pommi si. Zei ruangah Bawipa cu ningcang tein khua sami Pathian a si. Ningcang lo tuk va umtu cu phundang va um ko seh. Chunglei nuntu kha a kan hlenh a hau. Mi zeimaw cu biakinn chungah cun vanmi bangin dawh kan thianghlim hi leng kan van chuah bak ah kan zia kokek a chuak. Kan tuarmi sining nih kan nun a kan det khawt tuk tikah a kan den tuk tikah kan nunnak ah kan i hliphuah khawh lo tikah lam kan i pelh ṭheo tawn. Nihin ni ah na harsat lio caan ah na re a theih tuk lio caan ah ka re a theih tuk lio caan ah kan mitthli a tlak lio caan ah kan fuhpanhnak hmun i pelh sual hna hlah usih ti kha chim ka duh. Vawlei cungah Pathian nih thim ding a kan pek peng. Ka chim ṭheo minung hi yohte kan si lo. Pathian hi khuaruahhar a sinak cu minung a kan ser tikah a kan dawt khunnak cu kanmah le nuhrin covo kan ngeihmi kanmah le duhthimnak a kan pekmi dawk Bawipa nih a kan dawtnak a langhter cu vawlei cungah mifim tampi nih an timi cu vawlei cungah Bawipa nih a kan dawt khunnak a langhnak cu fapa ngeihchun a kan pekmi Jesuh Khrih a kan pekmi hi a sunglawi bikmi laksawng si an ti. Cu ti cun an hun timi cu duhthimnak kan ngeihmi hi Bawipa nih a kan dawt tuknak a langhnak si an ti. Duhthimnak hi Bawipa nih a kan pekmi zeimaw nih an timi cu Pathian cu ya zeizong vialte ser khotu si ahcun amah duhning in tah a kan hoih ko i amah lei ah tah a kan mer ko an ti. Bawipa rianṭuan ning kha khatin si lo. Yohte khi duh paoh in minung nih kan ti kan ti bantukin Bawipa nih hitin a kan ti bak lo. Kan duhthimnak tu kha nawl a kan pek i cu sining tu ah thim thiam tu kha kanmah rian a si. Kan hmaika thim ding a um peng. Satan nih hika rap a chiahmi um. Bawipa nih hika le a kan kawh auhnak um i cu sining ah zeidah kan i thim lai ti kha biapi tuk. Mary cu a hmai thikhal a chuah lio le a lungre a thei tuk lio ah zeidang a fuh pan bak lo hi Bawipa a fuh pan. Cu nun cu nihin ni ah kan nih zong zuam a kan cawh ve. Caan tampi ah ka nungak lio ah hin ka ka fuhpatnak ka ri pelh deng ve cu. Nungak pawl nan fuhpatnak i pelh lo ding biapi tuk hi. Tlangval pawl zong kan fuhpatnak hmun i pelh lo ding a biapi tuk. Khua kaa ruah sual ciammam i sining khi ka ngandam lonak kong ti bantuk thil dangdang ah chikkhat te cu hruh hnik ka ri tim bal ve keimah zong. Ka ruah ṭhan i Bawipa nih a ka dawt tuk ve caah ka kawh auh. Ziah hitin na um chikkhat te cu Bawipa um lo ti tiang dawh ka rak chim cu. Thla thum chung hna thlacam lo phun in ka rak um. Ziah mitin vawlei cungah ei tluk harsatnak ka ton ve ti kha ka rak tuak nain Bawipa nih a ka sian lo caah a kut nem tein a rak ka hruai i na ruahmi naa pelh hi na kalnak lam naa pelh. Khuazei ka hmun hlei dang ah hin vawlei cung hnangamnak na hmu kho lai lo. Keimah sin lawng a um ti kha fian nun a ka pek tikah cu hnu in cun ka nun ah zannak le nun ah diriamhnak nun ka nei. Nihin ni ah mino tampi hna thinlung pakhat nan thinlung zeimawzat a rawhral ruang ah nan fuhpatnak hmun nan i pelh sual lo ding kha hi Baibal nih a kan sawm duhmi si. Minung kan si caah lungretheihnak kan ton caan tampi um, kan ngaihchiat caan tampi um. Cu bantuk sining cu kan hmuh thiam ngaingai ding zong a biapi taktakmi si. Kum 2014 August ni 11 ah Robin, Robin William timi hi vawlei cungah a pariatnak a min thang bik si an rak ti. Cu mi pa cu vawlei cungah a min a hei than tuk ning, mi nih hei uar tukmi minung a si ko nain amah le mah suicide aa tuah. Zei ruangah a fuhpatnak hmun kha Bawipa nih a kan duhpiaknak hmun ah a rak panh lo tikah Pathian kha a rak i thim lo tikah cun a tuar kho lo, a thluak nih a phor kho lo, a thinlung nih a phorh khawh lo tikah amah le mah a nunnak aa la ti kha careltu nih tampi nan hngalh lai. Hyundai company nan theih dihmi si. Chairman a rak ṭuanmi Chung Mung Yun timi hi kum 2003 August ni li ah amah le mah a rak i that ve ti kha cucu caah rel khawh si. Vawlei cungah mirum ti bakmi a lianngan tiah mi nih cun hei upat tukmi vawlei hi mirum deuh paoh upatmi minung kan tampi cu catang san deuh paoh hei upat hei biak phun um anih cu catang ngei lo hei ti hei chawnh lo hei ti phun ni dawh kan um tuk cu chim duh cu karlak ka tanh bia. Cutluk i a lianngan tiah minung sinah an timi pa cu vawlei sinak ah a tuar khawh lomi a hun tuar tikah amah le amah aa that ve ti si. An tam tuk kha ti khan. Kan tonmi sining ah hin kan rianṭuanmi nih a kan nenh tuk tikah Hakha lei nih Laitlang lei nih cu lakah tangka cah a tam tuk. Nan rianṭuanmi hngal loin tangka kung i a kaimi bangin an ruattu hna kan tam tuk rih cu. Tangka cu a tam tuk ko nain rianṭuan lo nan hmu ve bak lo. Mi zeimaw cu rianṭuan hmanh a huam lomi kan um pah ve cu lai. Ma ti ti nan chung le pawl kha ṭhin luai ding ka chim bia si lo mu. Ka chim peng Hakha phung ka chim zongah nan mitthlam ah cuan ding si kan mitthlam ah cuan ding si ka ti. A pakhat belte tan ta ka duhmi cu dirhmun i thlau ve lo hau ka ti. Ramdang kan phan hei ti phun i Laimi sining philh ka cu si lai lo. A biapi bik cemmi kan biakmi kan Pathian kan zumhnak kan sining thlau lo kha biapi taktak ve. A karlak ah ka van tanh bia. Vawlei cungah hin zeitluk mi lianngan mirum kan rak timi hna zong Jesuh an rak ngeih lo ahcun an nun hi a rak dir kho hrimhrim lo. Zeitluk man in na bek khe LV na va bei zongah LV paw tuk an ti. Brand nan an duh tuk an ti zeimaw zat cu brand lo khin minung lo phun in aa hmu min um ti si cu. Na brand le brand lo biapi lo. Jesuh Khrih na zumhnak tu brand si kha biapi. Kan bek cu Bible ca kennak a za ka ti kei cu zeizah man khi ka va khiang lo. Zei ruangah a rum tukmi Bawipa kan ngei cang zeizong vialte a ngei dih tu Bawipa ngeih hnu nu cu cu brand le brand lo cu kan va ngeih khawh le ṭha ko cu kan ngeih khawh lo zong pei lo cu. Cunak a biapi deuhmi cu ka pawngkam ah hodah a ṭam hal ti ruah kha biapi deuh. Kan miphun an ṭam hal tuk ti hngalh i kan pek tukmi leng pek chin ka biapi deuh. Mah kha cu zanlei ah ka chim chih te lai. Zanlei nu pumh ah nubu hruainak nu pumh ka ti cu ka pelh sual le nubu hruainak pumhnak ah nihin ni ah kan kal. kalnak i pelh sual lo ding kha cucu a biapi taktak mi si. Jesuh Khrih dah ti lo kan nun a kan thlengtu zong an um lo. Hika zawn ah a nu nih Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti. Jesuh chimhmi tuah a biapi tuk. A kan hngalhtermi tuah kha kanmah rian a si ve. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai kei ka seinam cu a bei a nuam i a zaang tiah a kan ti. Kanmah le kanmah kan seinam hi bei i tim hna hlah usih. Keimah zong ka seinam keimah ten bei kaa timh lio ah ka rih khawh ning hi lam hmanh ka kal kho lo. Vawlei cung mi ka hmuhmi vialte hna hi negative an si dih. Minus an si dih. Sinatein Bible nih a kan hngalhtermi Bawipa nih a kan hngalhtermi cu nangmah ten na seinam kha bei i tim hlah. Keimah nih kan pekmi seinam i bei law na thilrit a zaang lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei ah hin zeitluk minung na si zongah nangmah ten na thilrit naa zanter kho hrim lo. Kaa zanter kho hrim lo. Minung le minung minung le minung kan i zohkhenhnak le kan i dawtnak hi a biapi tuk ve ko natein rikhiahmi chungah an um peng. Caan tampi ah a kan daw tuk rua tiah kan ruahmi hna khi kan keng in nam sawhtu an cang lengmang. Hika zawn ah Jesuh nu nih cun Jesuh a hei chimh tikah a chim ning tein tuah awh a ti. Kan sining dihlak hi Jesuh chim ko hna usih. Kan minung hawi hi chim hna hlah usih ti kha ka ti rumro si lo. Kei cu kaa sung biathlehnak ka ngei lawlaw cang. Ka tuar in mi minung chimh kaa tim ti lo. Zei ruangah minung cu an kan daw tuk rua tiah kan van ruah lio han dawkaw kan cabuai cung cun damdam kan i tlai a tang in kephelh mi kan tam tuk cu. Caan tampi ah an kan dawt rua tiah kan ruah lio hin dawt cu chim lo kan hnu lei ah nam in an kan sawhtu an tam tuk. Vawlei cungah minung le minung kan timi cu an chim cu minung le minung hi cu i tonka cu kan thlum al tuk an ti. Nikhat cu kan nguh ngaingai. Van um deuh deuh ah kan kha deuh deuh. Kawl holh kan i hlan sun cia cia wa ma kha man ti. Nan fiang va dik. Van khai deuh deuh ah a khami minung kan sin ti cu dihlak tu cu kan si lo bawipa ngei lomi nun. Saram hi an i ton ka ahcun aa seh mi an lo nain an um ṭi deuh deuh in an thlum deuh deuh ee an ti. Saram hmanh a tluk lomi minung tampi kan um an ti. Cu bantuk nun cu vawleicung sinak le zeidang kan ti duhnak si lo. Bawipa a ngei lomi hna nun cu saram hmanh a tluk lomi tampi kan um caan tampi ah. Kan chiaṭha thleidannak zong kha kan duh thimnak zong kha Bawipa duhnak ah thim si loin kanmah taksa sinak ah kan i thim tikah khan ping le palo pi ah aa chuahmi tampi kan um. Jesuh chim ko hna usih. Kan nun ah Bawipa chim tluk kan lungdaihnak um bak lo. Kei cu lungretheihnak minung kan si ve caah kan tuarmi tete um caan um ko. Atu zongah ngaihchiatnak an hun tong. Bawipa nangmah nih na kan dawt tuk ṭhiamṭhiam. Hi kan ngaihchiat lio zongah kan nun na kan thlop caah Bawipa kan i lawm ti tu kha kan chim ding rak si. Zei ruangah hi vawlei cung cu zungzal kan umnak ding caah Bawipa nih a kan timhpiakmi si lo. Kan ruah bik ding cu kan nunnak a dih dongh tikah kan thlarau amah sinah i din ding kha kan timh bikmi cu a si awk si. Jesuh Khrih nun na ngei taktak maw ti kha hi Baibal nih zuam a kan cawh. Kan Bawipa hi fuhpanh ko hna usih, kawl hna usih. Mah thai chungah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong chapchih nan si lai a kan ti. Caan tampi ah dollar rumro kan kawl hmasa i Bawipa kan kawl lo tikah kan kawlmi lila dok an zuannak kan theih lo cu. Kei cu ka ti peng. Pathian kan ngaih top ko ahcun ka lungre theihmi pakhat hmanh um lo. Zei ruangah Bawipa nih a za a ti ahcun ka nunnak a lak zong a za ti si ko ka ti. Hakha ah hin nan theih cia bang ṭih phannak karlak ahcun kan um tikah cawnpiak ah ka ti lengmang mi hna cu nan nih te le cawbuk ah bom hei puah dok palek len hrawng a tluk nan i timh cu. Ṭih tu cu kan ṭih ve ko ee asinain kan pawng rumro hna bom tlak lo i pati ṭih tuk paliam zong cu zeidah ma cu kan zumhnak kha a biapi tuk. Bawipa kan nun ah kan ngeih top ko ahcun kan i thuh len ko zong ah khin kan nun thih caan phanh ahcun Bawipa nih a za ti khawh nun dawk kan ngeih cu. A cucu cawbuk i bom pua i khai rak tluk cu ka ti anih hna kan va ni tawn. Ka hei chim duhmi cu kan nun ram kong kha i fian a hau. Bawipa. Bawipa hi zeizong vialte a ngei dihtu a si. Ṭei-inn kong ah ka buai bak lo kei ka ti tikah ai a cungai caah pian thar tar tiah ka ruat bak hlah ka nun taktak ka chimmi si. Motor kong ah ka buai bak lo nain Bawipa nih a za a tiah cun a ka pek te ko lai. Amah belte a biapi mi cu amah ngaih lo tu kha ka ṭih. Amah ngaih lo tu kha ṭih ding a si. Ṭei-inn ngaih la ngaih lo kha ṭih tuk ding zong si lo. Ni kan rak rat lai ah crusade ah Lautu peng ah an ka sawm i ka kal zarh hnih kan peh. Hmai thla zong hi an ka sawm nain hika kan rat caah kal khawh ding kan si ti lo. Cu ahcun Thantlang ralzaam tampi an um i IDP camp ah an chiah dih hna. Anmah an khua cu an tlawmte nain camp i rak rami an tam tuk caah minung a thong in an si. Civui ko khi kan lo. Cu ahcun Pathian bia cu an rak ngai, an ngaih hi chia tuk i a donghnak lai zan ah ko ka timi cu nan inn le nan lo a kanghmi kong ah hin bia chim ding hmanh kan ngei lo. Chim hmanh hi kan chim kho lo, kan thinlung a kekkuai tuk. Amah belte ka tlun lai a si caah ka sia a herh tukmi te pakhat hun chim ka duh ka ti. Nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti chim cu a fawi tuk. Ton ve lo ahcun a tongmi nih an tuarmi tluk zong kan tuar lo tikah cu bia chim zong ka ngamh lo minung sinak in. Amah belte pakhat te nan i nunpi dingah biacah bantuk tein chim ka duhmi cu kan nun taktak hi kan inn le kan lo si lo ti hngal hna usih ti kha ka chim. Kan nunnak taktak hi Khrih a si ti fian ko ahcun cu kan tonmi sining ah dir khawhnak nun Bawipa nih a kan pek lai. Mithiang Paul nih nunnak hi ka caah zeidah a si a ti nunnak cu ka caah Khrih a si ko ti amen. Nunnak hi ka caah Khrih a si ko ti William Barclay nih a chimmi cu Bible hrilhfiah a thiam tukmi nan hngalh dihmi pa. Mithiang Paul a nunnak ah hin a ngeihmi Khrih hi lak piak law zeihmanh a ngei ti lo ti. A ṭhat khawh ning hi. Kannih cu kan inn le kan lo van sung bak dawkaw vawlei cungah nun huam lo in kan i tuah cu. Ka nu le zong kai thazaang ka pek peng hna kan thih ding i ready ding a si. Kan ṭa kan dawt tukmi kan ṭa fang khat vawlei sinah an tuar a har ko na tein kan nunnak taktak hi kan nu le kan pa zong an si lo. Kan u le kan nau zong an si lo i kan ngeihmi tiah kan chimmi Bawipa nih a kan hlanhmi vawlei chaw le va zong si lo. Kan nunnak taktak cu Khrih a si ti khan hin nih i fiang hna usih. Cu Khrih kan ngeih lo ahcun vawlei cungah a living dead kan si ko lai. Nung nai a thimi Kawlholh kan chim sun shin ne te ne tu vawlei ah hin nung na bui a thimi kan tam tuk cang. Zeitindah kan um ti man dawh kan i fian ti lo cu. Nung nai a thimi dirhmun si kha Bawipa nih a kan duhpiak lo. A nungmi zumtu si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Kan nunnak dingah kan nun tawh tlaitu Jesuh ngaih a hau. Bawipa ngaih loin na nun sual ahcun na re a thei peng ko lai. Na thil a rit peng ko lai. Zeitluk brand naa hruk zongah, na thil zeitluk i a ṭhat zongah na nun ah lawmhnak taktak na co kho lai lo. Jesuh nih chimmi tuah kha rak biapi tuk ve. Kan thilrit amah sinah ṭhumh thiam a biapi tuk. Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngeihmi um hi lungral ca paruk an chiah dih ti si kut an i ṭawl lai ahhin an kut ṭawl dan hi Laimi kut ṭawl phun si lo an ti. Bible thiam pawl nih an chim ning cun a pawian a leng pavuan men khi a phit tabaw men in an tuah an ti kha cu va um ko seh law ral ca paruk an chiah min ti kalan 20 in 30 aa tlum ti si. Judah mi nih nambar timi hi sullam an ngeih dih ti kha an in cawnpiak pengmi hna si hun nolh chap ka duh. Number 6 kan timi number paruk cu a tling lomi number si, imperfect number si. 7 kan timi khi perfect number si, a tlingmi a si. A tling lomi ralca paruk timi nih a langhtermi cu Judah mi an phung le an phai nih a nenh taktakmi hna an si. Ṭhatnak tuahnak in phung zulhnak in vanram kai aa timmi an si. An phung hi zaruk le 13 um. Tuah ding le tuah lo ding, nifatin te tuah ding le tuah lo ding zaruk le 13 an ngei. Oral laws tiah timi ka in chimmi thousands of thousands an ngei ti si. A thong bak an ngei ti si. Zeitluk tiang dah an phung le an phai le pupa cawnpiaknak nih a nenh hna ti si cun Sabbath ni ah hin hatu i benh ngah lo ti si cu. Hatu cu rit ti si. Theipi tluk simi a ritmi zong cawi ngah lo an ti. Cu bak in an phung ah an rak ul tuk ko natein an rak thlaumi cu Jesuh a si. Vawlei sinak in caan tampi ah biakinn ah kaa pe tuk ko, ka fel tuk ko, hawinak zong in ka ṭha ko ti aa ruatmi minung tampi hna Jesuh ngaih lo ahcun Bawipa sinah dinh khawh si lo. Kan nunram ah caan tampi ah nuncan ziaza hna in vanram kai kan i tim cu. Nuncan ziaza kan timi cu khamhnak a comi hna nun ah a langmi theitlai tu a si. Jesuh kan ngeih top ve ko tu ahcun kan nun ah thlen nun um hrimhrim lai. Zakia kha kan hngalh dih Luka chungah. Jesuh a ngeih hlan ah vawlei sinak ah a rummi nihin ni dirhmun kan chim si cu bawi dirhmun ah a dirmi pa a si. A konglam tampi kan chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw lawmhnak taktak a ngei kho lo, hnangamnak taktak ngei kho lo. A vun theih ve mi cu ee dawtu Jesuh a ra lai ti kha a hngalh ve. Misual mi vialte hna dawtu a si, sual ngaithiamtu pa si ti kha a hngalh ve tikah panh loin um kho lo i a kal ti kha kan theih kha. A niam tuk caah hawi nih an kai duh lonak thingkung ah a kai ti si. Kaan chim cu a fawi tuk. Thingkung nai milai upa pi kai sulaw nan pastor pa hna kai duh hnga ma na ani cu aa toidor a zia ṭha tuk mi si kai zong kai ko men lai. Zapi ko aa uahmi minung cu mi nih an kan nek lai ti an duh lem lai lo cu. Sinain aa tinhmi cu Jesuh ton bakbak a si. Zeidang a tuak ti lo a pawngkam ah caṭial thiam pawl nih an timi cu an rem lo tukmi si ti khan nan hngalh dihmi cio si. Ngunkhuai khawltu cu si kaw a kal pah in an ṭaih thulh lai an ti cu a ke hna an lamh chuih lai an chuih thulh lai i an sih thulh lai an ti cu sinain kha vialte kha zeihmanh a tuak lo. Khi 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 Zakia khi aa thawh ve khi a muipi he a ei hmuar ṭhawn he ti ko lai cu Laimi umnak le bang ahcun minung pathum i kom ahcun mi ceih sin ti nan nih nan hmang ma dik US nan phan i nan busy tuk i mi kong cu nan ceih men lai lo tiah ka ruah sinatin zeimawzat cu kan kokek sinak a tak ṭheo tawn cu an ti bak lai an ti Zakia cu mah ahcun a kal i aa tinhmi kha thlau a duh lo caah Theipi kung ah a kai i Jesuh Khrih nih Zakia rung ṭum tuah, nangmah sinah zanriah ka dumṭi lai ti. Jesuh nih Zakia a hmuhnak cu a thingkung cung kai kha si lo, a thinlung a hmuh caah a si. Na thinlung ka thinlung a biapi tuk hi. Mi cung cuan duh tuk i Jesuh nih hmuh lo fawite. Mi zeimaw cu van thim lo deuh paoh ah hei buai. Nan nih lei hin nan sim a dik ka hngal bak lo maw? Nan si sual cun vai nan simi si ko caah nan thin zong hnung duh hlah. Simi cu thinhun rai si lo cu. Ka simin ka ti cun i lawm ding si le cu. Election lai paohpaoh i nai ngai ye tuah. Senior pastor chuah lo paoh i bu chuah i tim. Pathian rian kan ṭuan kan timi hi servanthood a si ti kan fian hau. Jesuh Khrih nih a kalpimi cu mi ca rian ṭuan piaktu dawkaw a si cu. Pastor tampi zong hi kan i ning lo ngai. Position kan duh tuk ruangah Khrihfabu nan ṭha tuk komi kanmah nih kan in vaivuanh hna cu. Kanmah lila nih mi remtertu si ding kha kan i zuam ding kha mi ṭhenṭhektu ah kan cang. USA in an ti sau deuh ka chim sual zong sila van ka ruat thiam ko ka rat ṭhan ding a fawi lo caah. Nan mitkuh sual sile pakhat pastor in ka pa inn ah cun ka hna ngam tuk i pei ka mitkuh thawt tuk cu ti. Cu bantuk hna nan um le nanmah nawl si ko i. Pastor rian kan ṭuannak ah hin mi ke ṭawltu kan si ti kan i philh lo bak a hau. Dirhmun pakhat kan i tinhmi hei ngah lo paoh i buchuah i timh cu Jesuh ngaih lo nun si. Jesuh Khrih nih vawlei cung i a pumsa in a tlonlen lio ah mi ke a ṭawl. Mi ka ṭawl kan timi cu mi ke thangpi kha kan in ṭawl hna lai tinak so kan nun kha ka chim duhmi si. Nihin ni ah cucu kan hngalh hau. Cu ti ti tikah pastor cungah negative rumro hmuh kha si ve lai lo. US ram hin ti nan sim a si lo dik. Pastor cu tukhal bak an si ti nain zeimawzat an si ko cu nan dihlak an si lo cu tukhal an si lo cakei khal an si ti. Member pawl cu cakei pa in lawh cun ti cu cakei member cu kan va um lo dik. Pakhat le pakhat i hmuh thiam a biapi tuk. Jesuh nun ngeih taktak ahcun i rem lo um kho lo. Thlen nun taktak dawm cu Zakia cu Jesuh nih na inn ah kan tlung le rak ra a ti ri bak in al a rak ei hmuarmi vialte hna anmah Judah phung ning in a let li in ka cham hna lai ti. A nun ah thlen nun taktak um. Kan nun ah a kan ṭemṭawntu, kan ziar ngaihnak, mi nahchuah kan ngaihnak, ṭhencheu duhnak lungthin kan ngaihnak, mi cung cuan duhnak lungthin kan ngaihnak vialte hna hi Bawipa kan nunṭi taktak ahcun Bawipa nih a ṭhilh dihmi an si. Mi zeimaw nih an ti ai kei cu mu ka kokek zia te hi ka zia te hi um i Pathian ka theih ko bu zong in kaa ṭhing kho lo le an ti. Kokek zia vialte a hlo dihtu Bawipa si. Nihin ni ah mi kan ngaihthiam dih lo zongah thaizing ah ngaihthiam deuh nun ngeih awk a si. A kiptu ah ngaihthiam chin. Khrihfa nun kan timi Mirang biafang kan kan chim si ahcun Mirang biafang in kan chim cun process theology an ti. Hitin a ṭhangmi si ti si cu. Duhsa tein a ṭhang i ni hmanung bik ni Bawipa sin i kan i dinh tikah khin a tlingmi nun kan co te lai ti. Pastor zong tluk khawh si ko, minung zia ngaih khawh si ko nain a ziam a zia bon lo a zia bon lo peng mi a bon lo peng rumro ahcun tuaktan a hau ngaingai mi si. Thlen nun kan ngeih hau. Zakia cu Jesuh he an i ton taktak hnu ahcun thlen nun taktak a ngei. Cawnpiak ka kal tawn ah hin nan dam maw tiah ka hal hna i kan dam lo a kan ti. Zei ruangah nan dam lo tiah ka hal hna i mi kan ngaithiam kho lo an ti. Mi ngaihthiam lo kan timi hi a luat lomi nun a si. Biatak nih aan luatter lai tiah Baibal Johan chungah a kan cawnpiak. Cu biatak kan timi cu amah Jesuh Khrih bak a si. Jesuh nun taktak a ngeimi hna cu luatnak nun an ngei peng. Minung sinak ah ṭemṭawnnak an ngei lo, an zaang a dam tuk. Vawlei cungah hin ka ti kha si cu zei bantuk i misifak santlai lo te kan si zongah Bawipa kan ngeih ko ahcun a rum bikmi nun kan ngei. Mah le mah sining ah diriamnak nun kan ngei i kan dirhmun ah cohlan khawhnak nun kan nei peng. Kanmah le kanmah sining hna kan i cohlang lo cu caan tampi ah kan thlalang ah kan i bih i mi zeimaw cu mah le mah ah uar tuk min um ve hui nungak pawl mah le mah i uar tuk i kal zong i taṭawk i lei i tluk hnik phun kan tampi ve hui lai. Mi zeimaw cu mah le mah i zoh ah i duh lo tuk i thinlung rawhralh phun in ummi kan um ve hui. Zeiti kan si zongah Bawipa nih a kan dawt tuk ti kha kan hngalh a hau. Jesuh Khrih nun taktak ai ahcun mi he i tahchunh nun zong ngei si ti lo eh. Tahchunh nun hna kan ngei tuk tawn. Kan ngakchit lio ah kei hi visit mi Mayer ti bantuk a lam ah ka rak kal ṭheo cun lehlai ti bantuk a Bawipa dawtnak in Kawlram chungah khin Hakha in an ka thim ti bantuk a kal teo eh. Kan um hna i hoi nu pawl zeimaw cu an ke khin rak chiah kan ke pawng khin a thli te khin an kan ngiat cu an hei kan zoh an hei i zoh. Ngiat mi he i tahchunh tuk kan timi hna hi a luat lomi nun dawh si cu. Nangmah sining te keimah sining te kha cohlan dingin Bawipa nih a kan rak thim cangmi kan si. Kanmah le kan dirhmun te kha Bawipa sunpar lianngannak tu ah zeitluk in dah kar ka hlan lai ti kha biapi bikmi si. Vawlei cungah cucu fiang tein kan hngalh hau. Vawlei ah hin a tling tuk tiah kan rak ruah na tein ti. Judah mi nih ralca an chiah bantuk phun in vawlei hi a tling lo ee ti kha a kan hngalhtermi si. Kanmah thil ti khawhnak in Bawipa sinah dinh khawh a si lo zia kha kan fianter. Amah Jesuh nun kan ngeih lo ahcun zungzal nunnak kan co khawh lonak zong hika fiang tein a hun kan hngalhtermi si. Ka zawn ah a hun langmi cu Hi mitsur zu an hun pek tikah tlangtlatu pa nih a thei lo. Sinain a tang i sinum pawl nih cun an hngalh a ti cu. Biaknak lei ah hin caan tampi ah upa dirhmun sinak nih hin Jesuh ngeih le ngeih lo bia chim lo. Anih cu kan chiat chairman pei si cu hei ti automatic in ti awk a rak ṭha lo. Zumtu hna kan timi kan thinlung te tu kha Bawipa nih a rak zoh zia tu kha cucu a biapi. Cu ti ka ti tikah chiat chairman kha hell an tla lai ka tinak si fawn lo. Jesuh a ngaih ko ahcun van ah phan ko lai kan phan ko lai. Biaknak i kan i peknak nih khan bia a chim lonak tu kha hun langhter duhmi a si. Hika zawn ah a donghnak ah Midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa an dinh tawn hna. Cun an i zat hnu ah cun a sawhsawh kha an pek hna, a ti. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih, tiah a ti, a ti. Hika zawn ah Jesuh Khrih nih a chim ning tein ral caah khan ti an hun rawn tikah a thaw tukmi misur hang aa cang ti kha kan hngalhmi si. Hihi the first miracle of Jesus Christ ti kha kan hngalh lengmang mi si. Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi a voi khatnak a si Bible ah. Hika zawn hi ka duh taktak a thuk taktak ka ti hi Bible hi. Vawlei cungah biaknak hi an tampi. Bata ci le yat tiah timi cu a tam kan theih dihmi si. Hinduism, Islamic religion, Muslim nih an biakmi, Buddhism, Christianity cucu biaknak ngan pali ah kan chiahmi si. Cu lengah biaknak a hme deuh tiah timi tampi a um cucu tampi kan chim ti lai lo. Biaknak hi vawlei cungah a tampi liangluang an um ee ti. Biaknak kip nih aa tinhmi cu nuncan ziaza ṭhatnak kha an kan cawnpiak dih. A ṭha dih nuncan ziaza kongah. Asinatein annih cu hun din deuhdeuh ah a pawh deuhdeuhmi an si ti. Kannih Khrihfami biaknak tu cu hun din deuhdeuh ah a thlum deuhdeuhmi biaknak si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh cu na ngaih nu nu ahcun a thlum deuhdeuhmi nun na co thluahmah lai. Na nun ah a zaang deuhdeuh lai, ka nun ah a zaang deuhdeuh lai. Khrihfa biaknak cu biaknak dang he kan i dannak cu kannih cu thihnak nih a tei lomi Jesuh Khrih nun a zummi kan si. Biaknak dang cu thihnak zungzal nunnak kongah amah khanchiat an chimmi um lo. Kannih biaknak tu cu kan pum hi a thih ko zongah kan thlarau hi zungzal nunnak Bawipa sinah aa din lai ti kha cu nun a ngeimi kan si caah kannih cu midang rawl rawl hrawnnak kan tuah tikah a donghnak a eimi khi tlawmpal te a thaw deuh ti lo ti hang hna cu ṭhemh tam pah cang lai tlang lei ah mi kan tam deuh ahcun sinain hika zawn ah Jesuh nih a hei thlenmi misur hang a dingmi cu a thaw chinchinmi kha an hun teh deuhdeuh i an din deuhdeuh ee ti cucu nun cu kan nun ah fian nun kan ngeih ding a biapi taktak a donghnak lei pangah Nan theihmi si ko lai nain hun nolh ka duh i Kirjera Roderick timi hi designer si ti ka si nanmah nih nan hngalh chinchin lai. A ram tu kha an ṭial lo caah ka hngal lo. Ruah lo pin cancer zawtnak nih a hun tlunh i thi ding kha sibawi te nih let an hmiohmi si sizung a um i a chimmi cu vawlei ah hin thihnak tluk i a fiangmi thil hi um lo ti kan thi te lai ti cu ho paoh lei kan i batmi si. Kan leiba cio si ti kha kan fian hau. A thi kho lo ding phun in bia chim lo a biapi. A thi kho lo ding in phun in um ṭhut dir lo ding a biapi tuk. A pahnihnak ah zeidah a chim ti cun vawlei cungah hin motor ṭha ṭhai kaka kudawng ah ti crash nan ti nan nih nih cun Cu ahcun tampi ka chiahmi kha atu ahcun ee ka ca san an tlai ti lo. Wheelchair khi ka motor bantuk si cang ti. Sizung ah a kalnak cu wheelchair te khi si cang. A pathumnak ah vawlei cungah brand thil a ṭha ṭha kaa hruk i ka bizu ah hin hruk cawk lo ka ngeihmi vialte kha atu cu sizung ah puan tatmi khi rungrul an thah i sizung thil khi ka sung ṭha bik ah a cang cang a ti. A palinak ah bank ah phaisa tampi ka ngeihmi kha nihin ni ah ka caah sullam an ngei ti lo ti. A panganak ah ka inn cu siangpahrang inn bantukin Kawl holh chim cung khan na ci ce ren ti a ropui tuk a lian ngan tukmi inn ṭha ṭha nan nih lei kan chim cun ting hram in hrawng inn si lai cu kha bantuk inn i ka rak ummi kha atu cu ee ati sizung i ka ihkhun kha ka inn si cang ee ti. A paruknak ah hotel hmanh ah 5 stars hotel minthang taktak mi nan hngalh dih ko 5 stars hotel ti ahcun top bak a simi cu bantuk hotel i ka rak i ka rak i ṭhumh tawnmi kha ee ati. Atu cu datkhuai khan le thisitnak lawng kha hotel bantuk in ka hman cang i ka thi result zeidah a chuak lai i an ka checkmi hi zeidah a si ti lawng kha ka hngak cang ati. A pasarihnak ah designer ka si caah minung tam tuk nih an ka uar ve caah auto ṭial dingin an ka hngah tuk ati. Minthang cangmi cu Mirang ram ah cun an uar tuk hna ti cu kanmah nak nan theihmi si. Kha bantuk i an ka hngahmi kha atu cu sibawi let hmanh keimah nih hngah dingin fall in khi khi line up ka tuah cang ee ti ṭansi ka tuah cang ati. A pariatnak ah nu pawl cu kan sam duh paoh in kan tuah. Kan pum ah kan tuah khawh bikmi cu kan sam si ti kha si. Kan duh ah kan kir, kan duh ah kan dinh, kan duh paoh in kan tuah. Cu bantuk ka sam hair style duh paoh i ka rak tuahmi kha atu cu ka lu ah samfang fa khat hmanh um ti lo ti. Zei tuah awk um ti lo ti. A donghnak lei ah pariatnak ah eidin ah ka duhmi paoh ka eimi kha barbecue seafood phunphun ka eimi kha si lawng kha ka rawl bik ah a cang cang ee a ti. A donghnak bik ah amah tein kupa in jet flight hi ngei seh law a dawh. Keimah in ka vanlawng in khual ka tlawn tawnmi kha a ti. Atu cu mi nih an ka bawmh i inn leng i sizung varanda ka chuahnak ding hmanh ah an ka bawmh i cuti kal lo ahcun ka kal kho ti lo a ti. Cucaah kan nun chung tein i daw cikcek ko hna usih ti kha application ah a hun pekmi si. Nihin ni ah kan nun ah hin kan tlaihchanmi kan rak timi vawlei thil hi an hmun hrimhrim lai lo. A hmunmi tu cu zungzal nunnak lawng si te lai. Dawtnak nan tlang zong nan tar rua ka pelh lo si cun Pathian cu dawtnak si. God is love. Bawipa cu dawtnak a si, Pathian cu dawtnak a si caah kan nun chung te hi i daw cikcek ko hna usih. Diriam tein i daw ko hna usih. Kan thih tikah siaherhnak um lo tein i daw ko hna usih. Mi zeimaw cu Lailei ah hin nan zohkhenh nan kan zohkhenh tuk bu hin phundang khen rak um ve hui. An an dam lio hin ei din hna i an i sum i kan i aa sum tual mal mi zawn um i an vun ter i an vun zawt bak ah khin ensure i duh na lo lo an tuh hna cu. Ai kho ti lo cu. Ai khawh lio an pe hna lo. A tlawm tuk an pekmi hna, kan pekmi hna tlawm tuk. A van ei kho ti lo ti bak ah khat lak in ei din awk cu khat lak cabuai ah kan hunh hna. Tuh khawh an si ti lo. An van thi bak in an chan chungah an i denh bal lomi keden bak hi kan denh hui hna an ruak cungah. Cucu kei cu a si awk si lo ka ti. Thih hnu ruak cung i pangpar ṭhio cu zeihmanh santlai lo. Kan nun lio te tu ah diriam tein i daw ko hna usih. Na caan ka caan hi zeitik ah dah a dongh lai ti kan hngal kho lo. Bawipa nih a kan hngalhter lomi cu kan thih ding caan si. Zeitluk man in prophecy an tuah zongah kan thih ding caan Bawipa nih hngalh a kan sianh lo. Thih ding caan hngalh sianh tuk tu khi cu phundang kan si men lai. Bible ning cu si hnga lo. Thih ding caan hi Bawipa nih a kan sianh bak lo, kan hngalhter a kan sianh lo. Cucaah kan nun chung diriam tein i daw ko hna usih. Kan nunnak ah kan tonmi vialte hi Bawipa chim ko hna usih. Bawipa cu zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo. Minung cu kan i ruah lo pin deuh kan hmang. Bawipa tu cu deuh kan a kan deuh bal lo. Kan ka zong hin phuang ko hna usih. Bawipa kaa lawm tuk, Bawipa na ka umpi ti hi chim ko hna usih. Nu le va zarhkhat chung aa tong lomi kan um an ti US rianṭuannak ah nan ship aa khat lo a si lai. Pakhat pa lebang cu aa capo pah i kan nu he kan i ton lonak sau tuk ti kong kha a sermon cem ah kan nih zong ka chuak nain khel khat in kan ruah cun ngaihchia si. Nanmah lawng nan um caan a tam tuk lai ti ka ruah. Atu zarh khat nawn kan um ahhin kan li a leng tuk, ka ṭa nih a kan thih tak zong cu si lai, ka u hen tlun lawng te kan ceih. Inn kan zo i ai ka li leng e, kan li leng kan ti. US cu kan rak khi kan upat tukmi ram a si ko nain kan li a leng tuk. Aye chizawh hmanh pei chizawh aw hmanh khi ka ngai nik. Zuri te an rak timi hna zong an rak sunlawi khawh ning. Inn i mah pi lawng um i molh a fawi te. Mah lawng um lio ah kan kaa bak in Bawipa nangmah he kan um ṭi ti kha chim hna usih. Bawipa na ka umpinak nih ka nun a damter ti kha chim hna usih. Vawlei ah kan damnak hlei um lo, Bawipa dawtnak dah ti lo, kan thinlung damnak um lo. Keimah nai ka ti Bawipa dawtnak ra um la selaw ka dir kho ti lai lo nan hmai ah. Vawlei ah zawtfahnak fak tuk nih a ka den ve mi minung ka si. Sinain Bawipa dawtnak thawn ka si dinmi kum hra vialte kha nikhat ah dawh ka ruah ko cu. Kum hra dawh si ka din cang. Sinain ka vuivai lo, zei ruangah Bawipa he kan nung ṭi caah ka si dinmi kha a thaw tuk in ka theih ko. Vawlei taksa kan si ve caah kan dam lonak um ve, pian thar lo zong si lo ma kha. Laimi tam deuh cu taksa dam lo paoh piang thar lo ti phun chim. Kan ruah bik ding hi taksa damnak lawng si bak lo hi. Thlarau damnak dawk pakhatnak si cu. Taksa dam tu ruang duh tuk ruang i a phunphun ti zong khi rak si lo. Bible cawnpiak ning si lo. A biapi bik cem cu kan thlarau damnak tu dawh rak si bik cem cu. Taksa cu a duh ah Bawipa nih kan damter seh, a duh ah a kan thiter ko lai. Vawlei cungah zeitluk hmanh in kan pianthar zongah a thi lo ding kan um lo rengreng. Kan um lo hrimhrim. Van zawt deuh i a piangthar lo ti phun kan ruah lo ding a biapi tuk. Khuaruah hi kau pin khuaruah khawh hau. Bawipa nih a ukmi hna nun cu an khuaruah hrim dawh kau tuk an ti cu. Mi an ruat thiam peng, mi an thei thiam ti si. A donghnak bik cem tiah FB Meya timi pa hi councillor si. Councillor timi cu nan theih dih. Mi hnemtu an si. Laitlang ah councillor kan um lo pastor nih kan ṭuan i kan thiam fawn lo. Counseling hi amah le lam te um ve. A thiammi zong cun va um lai nain a tam deuh cu kan thiam lo i nan nih Mirang ram cu ke psychotherapist te hna tampi an um i Bawipa thluachuah a si. Voikhat cu nu pakhat nih fa pakhat a ngeih i fate pakhat a ngeih. Rual vanchiat ton kan ti hnga vawlei cu kan tonmi tam cio i anih hi polio zawtnak phun nih a tlakmi si a ke hi a kal kho lo wheelchair te khin a um tawn i Mirang ram ah rian ṭuan lo le ei lo si ve. Rian kan ṭuan lo cu ei lo bak si caah rian a ṭuan ve. An pa nih a thih tak cang hna ti kha si caan ṭial ning ah an pa kong kha um ti lo. Anmah nuhmei te an um i cu ahcun a ṭin ah hin a fanu te nih innka te khin a don i a wheelchair te cun a leng ke te cu a mawngh mawngh i a nu cu a ṭhut hmun te coffee nai a phio piak tawn ti ruah lo pin cu fanu te cu a van thi. A thih tikah a nu hi a celh bak lo a nunnak dihlak a apnak hmun a ṭhumhnak hmun kha a fanu te a rak si. Cu tikah cun a celh bak lo i duhsah duhsan a hmai cu a der thluahmah a hmai kuak thluahmah nungna thimi dirhmun aa chuah cang. A mui zong khi a ngong dih cang a ni kho ti lo. Kan chungah hin Pathian dawtnak nun taktak um lo cun nih khawh nai a rak har tuk cu nih hna rak har tuk cu. Cu tikah cun FB Meya timi pa nih a van ruah tikah a zaang a fak tuk. A fak tuk i minu bia pakhat kan chim lai i na tuah ding hi kan duh piak a ti. Zeidah ka tuah lai a ti. Inn khan na van luh bak ah zeitindah na feel a ti. How do you feel a ti. Zeitindah na feel a ti. Keimah lawng ka um ti bak ka ruah a ti. Cu nih cun ka nun tam tuk ka ngaih a ka chiatter i ka li a ka lenter i ka lung a ka zorter a ti. Cuti si ahcun inn khan na van luh bak ah khin Bawipa nangmah he kan um ti bak na ka bak in na chim lai ti. Khuaruah lawng si ti lo na ka bak in na chim lai ti. Cu na ka na chimmi kha na chim peng lai a ti. Aa ruat i sia ka tuah ko lai kaa zuam ko lai ti. A voi khatnak a van chim ah hin aa harh. Thlacam bal lo ahcun thlacam hi i harh si cu. Hallelujah ti hna i hman ve lo cun chim a har tuk cu. Bawipa kan dawt tuk ti hna i dawt ve lo ahcun chim a har tuk cu. I hansawngnak cu a nguh fawn lo. A chimter te cu a rak tuah bal lomi si kaw aa harh tuk ve natein sayapa nih ruahnak a pekmi tuah lo a duh lo. Ka damnak si ti kha a hngalh tikah a tuah ni khat a van tuah ni hnih van tuah ni thum ni li van tuah cun a van i hmel thuang pah cang. A van um van um i a donghnak ahcun keimah lawng ka um rua ti a rak ruahmi kha e ka ih pelh diam hi ta Bawipa he pei kan umpi peng kan a ka umpi peng Bawipa he pei kan umṭi peng ti kha a vun hngalh tikah a hmai a dermi kha a vun thau thluahmah a nunnak a hmai a chiatmi kha a ni thluahmah a panh thluahmah tikah cun voikhat cu lam ah aa chok i FB meya kha sayapa cu an van i tong i sayapa nih a hngal ti lo. Cu nu nih cun saya saya ti hodah si hnga tiah van zoh i na ka hngal ti lo maw kha lio i na rak ka hnemh i khatin rak tuah tiah na timi nu kha ka si a ti. Jesuh Khrih nun taktak ngeih ahcun kan hmai panh lomi zong kan hmai a panh lai. Mi kan ngaithiam lomi hna zong mi kan ngaithiam lai. Mi cungah huatnak khua kan khanmi kha dawtnak in thil kan donghter cang lai. Biakinn ah teltum duh lonak lungthin kan ngeihmi kha i tel duhnak lungthin kan ngeih lai. A nun ah thlen nun taktak a hun um tikah cu sayapa zong aa lawm tuk i Bawipa nih a ka umpinak kar i fian lo ca tu a si a ti. John Wesley nih a chimmi cu Methodist founder a simi vawleicung bia lakah hin bia dawhdawh an tampi ti. Nungak ca duhmi tlangval nih naa dawh tuk ti le kan dawt bik ti cu a thlum bik si kho men cu. Nutung pawl vale nih kan dawt bik ee nangmah hi kan tlaihchan bik ti cu a thlum bik a si kho men. Tahchunhnak ah tampi um cio. Cu bantuk bia hi an thlum tuk ko natein a thlum bikmi le a ṭha bikmi bia cu Bawipa nih kan kaltak hna lo nan sinah zungzal in kan umpi peng hna timi bia si ti hallelujah. Bawipa nih a kan kaltak lo ti i philh hna hlah usih. Nanmah lawng inn i nan um tikah Bawipa he hawikomhnak ngeih kha biapi taktakmi si. Caan nan ngei chinchin thlacamnak nun nawh nan ngeih chinchin cu thlacamnak caan nan ngei chinchin ka umhar ka li leng ti um si loin thla tu cam deuhdeuh ding a si. Vawlei cungah hin Satan nih rap a chiahmi tampi a um. Kan li a len caan ah rap a chiah cu. Kan i lawmh tuk caan zongah rap a chiahmi tampi ummi kha bantuk rap kha i ralrin a hau. Pathian bia lawng in kan tei khawhmi si cucaah Jesuh chim ko hna usih. Bawipa fuhpanh ko hna usih. Bawipa sin ah a kalmi Bawipa nih ahohmanh a lak in a kirter bal hna lo. A kan kirter bal lo. A lak in kan kir lai lo. Bawipa nih zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo. Bawipa chim ko hna usih. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.